Embutweni waFiliphu la bekatsi kuJesu akabakhombise phela Babe. Watsi Jesu, Solo ngihleti nani anikangati yini? Watsi lobone mine ubone Babe. Uboke utibute sihlobo sami, lo Jesu lothandaza kuye umati kanganani? Lo Jesu lohlabela ngaye umati kanganani? Ngoba kungenteka kulokunye uhlabele ngemuntfu longamati, uthandaze kumuntfu longamati. Asikhulekele moya wekwembuleleka liciniso ngaJesu kutsi ungubani. Nasi selusuku sakavuka udle. Angikuhlephulele encwadzini ya-Isaya 43 verse 1. Kodvwa nyalo naku lokushiwo nguSimakadze. Ngicela udvwebele nje lawo magama. Ngete sati kutsi itolo kumbe utsiteni, kepha naku lakushoko nyalo, hhayi nalamuhla, kepha nyalo. Utsi Simakadze, lowo lowakudala, lowo lowakubumba, utsi ungesabi, ngobe ngikuhlengile. Hhayi kutsi ngitakuhlenga. Utsi ngikubite ngelibito lakho, wena uwami. Uyakhumbula mos kutsi umemetela tintfo uNkulunkulu tisengakenteki. Kusho kutsi loku lakwentile makathi ungesabi ukuhlengile. Uyati lokutsi lamhla utawutsatsa indlela lekungenteka ube nekwesaba kuyo. Kunento lafuna uyente latiko kutsi ungesaba unekwesaba kuyenta. Utsi uNkulunkulu kukliye ungesabi ngoba sewukuhlengile. Utsi ngikubite ngelibito lakho wena uwami. Kuthiwa kulelinye likholishi kwaba nembuto eluhlolweni lwebafundzi. Umbuto lebewusekugcineni sebaphendvule kahle yonke leminye imibuto wase umbuto utsi ngubani ligama lalomake losiklinelako la ekolishi? Emapheni agcwala emlonyeni kubafundzi. Bacabanga bafuna kutsi kepha ngubani. Wase lomunye uyaphakamisa utsi thishela, lo mbuto unelimaki lelitawu leliyako yini eh ekutheni ngiphasile noma ngifeyilile? Watsi thishela yebo. Lowo mbuto uyingcenye yeluhlolo lwenu. Kwatfolakala kutsi kute lomatiko loyo make bebambona emalanga ngemalanga, bambona iminyaka yonke, labanye labafundza iminyaka lemibili, labanye lemitsatfu, solo abamati kepha bambona onkhe malanga. Nkulunkulu lokubona onkhe malanga utsi ngekubite ngelibito lakho wena uwami. Kwangatsi natsi besingake sicabangane. Uyati kunebantfu labanye kungenteka uyasmayila nabo kepha awubati. Yebo kuyenteka vele ubakhohlwe bantfu kepha kuhle kubanaka labanye bantfu. Nkulunkulu ubeke ivelu lemangalisako kuwe nami usati ngemabito etfu. Uyeva liphimbo lakho kutsi lona ngubani. Mawuguca uthandaza kubantfu labangu-1000 uyakuva. Ukuva ngeliphimbo bese uyati kutsi hhayi lona longibitako nguSamsoni, lona longibitako nguNelile, lona longibitako nguZakewu. Nkulunkulu utsi ungesabi, ngikubite ngelibito lakho, kute lengitakuphambanisa ngawe ngikutfumele kulomunye kani kwakho, ngoba uyakwati ngelibito lakho. Amen.